Atu lio kan ram kan zoh tikah caan chia chungah kan um kan ti. Cu caan chia chung kan um kan ti lio zongah atu bantukin amah Pathian thangṭhat khawhnak, biak khawhnak le nihin ni hringtu kan pale hna ni lunglawm tein hman khawhnak a kan petu kan Pathian a si caah cu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzing caan ah hin hika hmun ah hin mi tlawm taktak tein caan a hmangmi kan si ah cun online in a rak hrawmmi kan dihlak te kan si ah Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Hringtu pale ni si bantukin kan pale vialte Bawipa nih a thar in thlua in chuah ko hna seh. Pathian bia hmun hnih te ah ka van rel lai i cuticun Pathian bia lei ah kan rak lut colh ko hna lai. A pakhatnak i rel ka duhmi phungthluk bia dal 17 caang ruk ka van rel lai. Tu le fa hi tar hna bawi luchin an si. Fapa hna an sunparnak cu an pale hi an si. Ka nolh rih lai. Tu le fa hi tar hna bawi luchin an si. Fapa hna an sunparnak cu an pale hi an si. Cu hnu ah Efesa dal ruknak te kha Sunday school kan rak kai lio i kan rak chim zungzalmi te kha kan van rel ṭhan ta ve hna lai. Efesa dal ruk dal khat in ka van rel lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Karlak ah Pathian bia herh ningin kan rak tenh pah te lai herh siah cun hringtu pa le hna ni si bantukin tuzing ah hin cu hringtu pa le upat peknak ni he pehtlai in timhtuahnak te kha ka ti khawh tawk te ka rak ngei ve. I hringtu le pa le hna ni pa le hringtu pa le ni ti zongah an ti pa ni a ngai cu ai thoknak cun pa ni ti dah ai thok rua tiah ka ruah. I hihi keimah nih ka thinlung ka hei ruah tikah nu le ni a si ah pa le ni a si ah cun kan nih AG nih cun Minister Sunday tiin December thla zarkhatnak zong khi kan ngei tawn. I mah bantuk ah khin ka thinlung ah ka hei ruah i hi ni kan tuahmi hi zeidah si timi khi ka ruat. I cu ka hei ruahmi cu na si ahcun nihin ni kan hmanmi hringtu pa ni kan timi hi kan upat hna ni, upat kan peknak hna ni, cun thluachuah zong kan hei hampiaknak hna ni a si tiin kei ka hmuh i cun caan kan hmanmi zong hi cucu si tiah ka ruah i anmah va chimhhrinnak caan le va cawnpiaknak caan a si lo tiah kei cu kan fian ning si. Le mah belte tu cu hringtu nu kan si ah pa kan si ah kanmah thinlung put ah um ve dingmi tu cu kan hrinmi kan fale hna nih zohchunh awk a tlakmi bochan awk a tlakmi kan neh zulh awk a tlakmi kan si ding hi cu kan i zuam ve ding timi hi cu kan thinlung ah cun a um hrimhrim awk si ve. Kan fale nih kuak zu hna hlah seh ti hei duh ngang i mah nih hei ram ngang fawn hei ti bantuk pawl kha cu a hmaan bak ve lo cu mu. Le cucaah kha cu kan thinlung ah a um cia dingmi khin va chia si law nihin ni kan hmanmi hi cu cu hringtu pa le hna cawnpiak le chimhhrinnak le va sik ni si lo i anmah upatnak peknak ni le anmah thluachuah halnak ni a si caah cu he pehtlai in ka ti khawh tawk tein thazaang van pek ka duh. Le cu hnu ah nihin ni hi hringtu pale ni kan ti tikah mi cheukhat caah cun an lawmhnak ni si lai nain mi cheukhat caah cun nihin hi an mitthli tlaknak ni zong si ko lai. Cu hlan vialte ka pa ka pa tiah an rak auh lengmang mi hna tuzing ah cun ka pa ti awk a ngei ti lomi tampi an um lai. Mi cheu cu an mit hrimhrim in ka pa ti awk hmuh awk hrim a rak ngal hngal bal lomi le an ka hrimhrim in ka pa tiah voikhat hmanh a au bal lomi minung zong tampi an um lai. Le cucaah cun mi cheukhat ca cun ni hi ngaihchiatnak ni mitthli tlaknak ni zong a si ve lai i Mi cheukhat ca cu lunglawmhnak ni zong a si lai. A zei si hmanh ah cu bantuk in ni ah ka pa ti awk auh awk a ngei ti lomi minung kan si zong ah zeiti si hmanh ah kan tha chia hlah seh. Hringtu kan pa le hna an si zong ah kanmah kan si zong ah ka zeitik hmanh ah pa dirhmun taktak kan dirpiak peng i kan pa taktak a simi Pathian kan ngei. Hallelujah. Cu Pathian nih cun nihin ni ah hin kan sin te kan umpi i kan pawng te kan umpi i kan chung hrim ah khua a sami pa a ngeimi kan si. Vawlei ah mithmuh in taksa in ka pa ti awk na ngeih lo zongah pa na ngei ṭhiamṭhiam. Bawipa min tiang thangṭha ko seh. Cu bantuk in ni ah hin hringtu ka pa ti awk ngeih a ngei i ka pa ti a au kho rihmi dirhmun na si zong hi nin ni ah cu dirhmun in na dir khawh lio te ah hin zeitluk in dah na pa hi na dawt ti hi a biapi tuk. Zeitluk in dah na ṭihzah na upat ti biapi tuk. Thih hnu te hna hi nu le pa dawtnak kong he va chim len ti hna khi santlai lo. Mi ca thazaang zong si lo maka kha. Cunak cha cun atu lio te ah mi cheukhat cu atu lio fa fale nih hin pa le kha Facebook chungah an hmanthlak te van tar i mu Happy Father's Day van ti i he tiah van thlah khi a tam ngai lai. E Facebook tu ka van zoh tuk rih lo ca ka hmu lo rih in tampi. I makha na van tarmi kha na nu le na pa mi cheukhat cu Facebook an kau lo. Facebook zong an ong lo. Cucaah na tarmi kha an hmuh lo caah khan mah nak an biapi deuhmi cu a pawng te ah a sin te va kal law ka pa kan dawt tuk. Happy Father's Day va ti law na pa te kha thluachuah pe hmanh aa lawmhnak si. Tuzing ah ka fanu upanu te rak tho i coka khan kan nu he kan um. Mah lio ah cun ka fanu upanu kha rak tho i coka te rak ra i Happy Father Day ka pa Bawipa nih thluachuah in pe seh rak ka ti. Ka kut te ka tlaih i a van ka kuh cu. Mah cu cu kaa lawmhnak si ko. Facebook i hei ṭin le nih mi tampi nih like in hei pek i comment tampi in ngahmi nak cha khan cun mah te kha sunglawi deuhmi si eh. Fale hna cucu theithiam hna si. Kha le cucaah cucu hringtu kan pale hna taksa i kan nun lio hrimhrim le taksa an nun lio hrimhrim ah zeitluk in dah kan dawt hna i kan upat hna i kan ṭihzah hna kan hmaizah hna ti cu kan langhter awk a si i a ngaingai te kan pa le kan upat kan ṭihzah hna ti khi ravan hrilhfiah si lo zei khi dah upat si zei khi dah ṭihzah timi si si van ti ah hin tampi ka hrilhfiah thiam lo an duhnak zulh khi si ko tiah ka ruah ko an nawl va ngaih i an duhnak te va zulh an bia va ngaih an lu va lawmhter mah te kha kan ṭihzah hna nak le kan upat hna nak a langhnak khi si ko tiah ka hmuhmi si Le cu ruangah cun cu hringtu kan pale hna hi Bible kan rak zoh tik zongah ṭihzah upatnak a tampi kan fial i atu ah hi tete hin kan van tuah tikah hi hringtu pale hna upat peknak ni hi Sonora Dut ti ma si kha mah mi nu nih hin a rak thokmi si i anih hi Unau mi cheukhat ṭialnak ahcun unau panga ti an ṭial. Mi cheukhat nih cun unau paruk ti an ṭial. I unau paruk hei ti si lo unau paruk a ngeimi an si i hringtu an nu nih a thihtak hna hnu ah an pa hi nupi ngei lo bak in a fale a cawm i zohkhenhtu pa a si. Nu le pa hi an zoh tikah nu hi cu nuhmei si hi an tuah kho deuh ti si an a tam zong tam deuh ti si nuhmei dir bo ah i a dir khomi hi pa tu hin cel lo ti si pa cu nih chuak bia zong va si men lai nain an nupi le an ruak cung hrimhrim in ahodah ka ṭhit te hnga ti a ngia ciami si ti si cu mu cu bantuk minung an si ti si Le sinain mah nu i a pa hi an nu nih a thih tak hnu ah a fale ca bak ah zumh awk tlak te bak in a um i a cawmtu hna a si ve. Mah hi pehtlai ka thinlung rak chuak kan rianṭuan hawi pakhat simi Lungrang i Reverend Zu Kheng Ong Ong pa tiah kan ti. A nupi nih rak thih tak lio ah hin a fate hi bawhkeuh te si. Cu lio ah. Mi ṭhawng ṭhal e thazaang ṭhawngmi, a no rihmi, a tlangval rihmi si. Sinain biakhiahnak a tuahmi cu hi ka fanu te tanghra a phak hlan lo, tanghra awn hlan lo nupi ka ngei lai lo timi kha biakhiahnak a tuah. A biakhiahnak bantuk bak in a nung. Le a nupi a fanu te cu tanghra a van phan i tanghra ka on on lo cu ka thei ti lo. Voi khat cu sung kha hnu ka ong thaim ka thei ti lo. Mah hnu lawng ah nupi a ngei. Atu hi a nupi he zong fa an ngei ve cang. Pahnih maw pathum maw an ngei ṭhan cang. Kha cu bantuk cu si. A fawi lomi thil a rak dirpi hna tikah hringtu nu le hna nih an rak tuahmi kha a zoh tikah zia hringtu nu le upat peknak hin an tuah bantukin pa le zong tuah awk si lo maw tiah a pa kha upat hmaizah pek caah he thong khat le zakua le kum riat hrawng hrang ah khan he tiah pa le hna upat peknak ni tuah ding kha he rian rak tuan rak tuah i thong khat le zakua le kum hra ah khan American ram ah Washington DC uh, zeidah si ka van palh sual maw a khua min te kha mah zawn ah khan July thla ni 19 ah cu hringtu pa upat peknak ni timi kha a voikhatnak rak tuah i cuticun ramkip ah rak kar thluahmah i nihin ni tiang kan rak tuah khawhmi a si. Le cu nih a hei tinhmi kha zeidah si tiah cun a pa upat hmaizah pek bak kha si ko. Ka pa nih hin fale chimhhrin thiam khawhnak ding caah nuncan ziaza thiam khawhnak ding caah tiin nun chim hna seh cawnpiaknak seh ti timhmi khi si lo. A upatnak a hmaizahnak langhternak ni bak ah tinh in a tuah i ni tiang a kalmi a rak si kha. Cu bantuk in ni zongah kan tuah cuahmah i Khrihfabu kip nih kal a si. Mi cheukhat nih cun hi bantuk te hna tuah hi a herh lo tuk ah chiami zong an um nain ka cu mah le thinlung cio va si ko seh. Le ni nih zei ruang ah dah bai i fa le nih pa le upat hmaizah hi a herh, zei ruang dah kan hmaizah hna awk a si timi te hi a point panga tein ka chim lai i tawi deuh tein chim kai zuam lai. Sau tuk chim hi online chung te na ahcun an ngai huam lo i mi cheukhat cun a kan zoh i aho dah chimtu ti khi an van zoh i a Reverend Ceu Bik Lian a hei cum ko seh ti hei thai le hei lan lak tak nak hi a fawi te mi si. Tawi deuh te ti nak chim kan zuam lai kha. Zei ruang ah dah upat hmaizah cu kan pek hna awk a si ti a pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu Pathian hrimhrim nih a kan fialmi si. Bawipa nih thangṭha ko seh. Pathian hrimhrim nih kan fial, phundang in Bai Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Kolosa pathum kum pakul ah khan zoh u law, ngakchia hna Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u, cucu Pathian lawmhmi a si. Pathian hrimhrim nih a kan fialmi a si caah cu Pathian nih fialmi cu kannih nih cun tuah lo awk a ṭha bak lomi si. A ngaingai ti si ahcun sual kan rak timi kha zeidah si ti si ahcun nawlbuar dawh si ko khah. Kuatkhatnak Johan li sorry pathum pali kan zoh si ahcun sual ti cu nawlbuar ka si ko ti. Cu nawl kan timi nawlbia kan timi cu tuah tuah hlah ti ka si. Cu lakah van i telmi cu na nu le na pa upat hna ti hi Pathian nawlbia si. Nawlbia pahra ti kha na thinlung um hlah seh. Biakam thar hrimhrim ah na nu le na pa hin upat hrimhrim hna awk a si timi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian nih na nu le na pa na upat hna lai, na pa kha hringtu na pa kha upat ti kha a kan cawnpiakmi, a kan chimhmi a nawlbia bak a si caah cu nawlbia tuah lo cu sual pakhat a si. Le cu ruangah cun kan nu le kan pa cu kan upat hna hrimhrim awk a si. Nini he a pehtlai cun hringtu na pa kha na upat hrimhrim awk, na hmaizah hrimhrim awk a si. Zecaah Pathian bia pei si cu. Pathian nih kan fialmi pei si cu. Khrihfa kan si hei ti i kan biakmi Pathian i a kan fialmi rian ṭuan duh lo huam lo mah nih kan serem ning paoh in va nun timi cu Khrihfa hmanh kan tlak lo he taktak ti lo ahcun Khrihfa simi Pathian a biami nih cun kan biakmi kan Pathian kha a bia kan ngaih bak awk a si i a nawl kan zulh bak awk a si i cu a bia kan ngaih awk le a nawl kan zulh awk thil ahcun na pa upat ti hi ai tel. Hallelujah. Cu ai telmi cu na zulh lo ahcun na pa na upat lo lawng kha si lo, Pathian zong na upat ti lo tinak si. Pathian nawl na buar tinak si. Cu Pathian nawl na buar cang caah cun cucu sualnak lam pakhat na zul cang tinak si. Le cu ruangah Pathian nih a kan fial hrimhrim mi a si caah kan tuah awk a si. A pahnihnak, kan pale hi a kan hringtu kan nu le kan pa hi Pathian nih lunglawm tein um hna seh ti a duh. Lawmhter a duh. Kha Phungthluk bia 23 25 khan na nu le na pa cu lawmhter hna a ti. Nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Pathian min thangṭhat ko seh. Kha na nu le na pa lawmhter hna. Nangmah an hringtu kha lawm tein um seh. Cucu ahodah a fial? Nangmah le keimah dawh fialmi kan si cu. Cu na lawmh khawhnak ding ca kha nangmah le keimah kha fialmi kan si. Na nu le na pa hringtu kha lunglawm tein um hna seh tiah an um khawhnak ding caah nangmah nih lawmhter hna ti si. Kanmah tu nih hin pei ka nu ai lawm a lawm lo ti zong tuak hlah. Ka pa ai lawm a lawm lo zong ti zong tuak hlah. Kanmah serem ning paoh in khua kan sa i a ngaingai ti si ahcun nifate na nunnak i nangmah nih na zia na za na tuah na sernak le na chim na relmi vialte na nuncan vialte ah khan na pa hringtu na pa ai lawmh lo si ahcun Pathian zong ai lawm lo ti philh hlah. Le cucaah cu na hringtu na pa a lung aa lawmh khawhnak ding caah nangmah cungah um. Fale hna kan cungah um. Kha hringtu pa ngei ti lomi cu biahmai ṭhi chim bantuk khan zeiti awk dah ṭha? Hringtu pa a ngei ti lomi kan si zongah nangmah tu kha hringtu pa ṭha dirhmun si rak zuam law nu na si zongah hringtu nu ṭha si dirhmun rak zuam. Cun ni ah pa a ngei rihmi hna kan si ahcun kan pa le an lung an lawmhter ding hi i zuam hna si, kawl hna si. Ai ka pa cu zu ding tuk hen cu ti lem duh hlah. Na pa zu din tuk zong khan a lung lawmhter khawh ṭhiamṭhiam si ko. San a tlai lo tuk e ti duh hlah. Na pa ṭhiamṭhiam si ko. Ahote fa hmanh khan a si hlei lo. Nangmah amah fa ṭhiamṭhiam khan a si ko caah khan a zei si hmanh ah a san tlai ma tlai lo maw a lung lawmhter cu rian. Nai ah hung khuset ka tuah i o ka tuah hlan deuh te ah pa fa hna an fapa kha ka cawnpiak i a fapa thinlung um cu ka pa hi ti kan lungre kan theih tuk i lehrul ka cham lai ti tuak hmanh u pa le hna lehrul cham ṭhat lonak i lehrul cham timh cu ṭih a nungmi thil a si fakpi ka cawnpiak ve a ngai cun ṭhatnak tu in kan lehrulh hna ding si Zeitluk in kan nu le kan pa nini ah hringtu kan pa nih si caah hringtu kan pa zeitluk in san a va tlai ma tlai lo maw? Nangmah nih na rian cu na pa ai lawmh khawhnak hnga ding caah zeitluk in dah na ṭuan, zeitluk in dah na tuah, zeidah na, na lungput si. Na pa lawmhter ka si ko. Keimah zong hi atu ah pa ti awk ka ngei ve ti lo. Ka kum 15 lio ah hin ka pa rak thi cang. Ka kum 10 lio ah ka nu rak thi cang. Cun hringtu nu le pa he pehtlai zong hla pak zong pakhat ka tuah i thawngṭha hmung zong nih rak sak tawn i cun biakzing zong rak sak tawn. Atu hi ka sa hnga maw ka ti nain ka aw hi a tar aw pah ve cang caah khan tuan te hna khan iang iang rak chim ning law vai ah a rak sak hnga nain. Le Kha hringtu pale hna timi i dawtnak timi hi ka lungfim ngai hnu ah hin kei ka khan sam um lo. Ka ngakchiat lio bo ahcun ka pa ka nu le bang cu tu ka mitthlam ka suai kho lo. Ka pa tu cu ka mitthlam ka van suai khawh. Le sinain cu ka pa ka mitthlam ka suai khawhmi hmanh cu a dang tampi khi ka suai kho lo. Atu kum 15 cu nan tlangval cang eh. Kei ka kum 15 lio khi nak sing ka hrut ngai te maw ka kha. Atu kum 15 cu nupi ṭhit hmanh ngam cang mu. I ka pa mithmai hmanh kha ka hei zoh i atu ka mitthlam kai suaimi khi lai lei i tappi kam te i khiti a rak ṭhutmi te mah te khin lawng khi mitthlam cuang kho. Ka dangdang i a cawlcanghnak khi mitthlam um lo. Tapi hram te tapi khur te rak ṭhut mi te mithlam te khi paci suai thiam ning si ning law tapi hram a ṭhut lio lawng ka suai thiam lai. Mah pungsan kha si. I ka van pian thar i Pathian rian ka rak ṭuan bak ah hin ka thinlung rak chuakmi cu e ka nu le ka pa ka hi um ve hna seh law cu mu zeitluk in dah an vai lawmh hnga. Mah cu ka thinlung bak rak chuak. Sinain ka nu le ka pa um ti lo. E ka fapa, ka hrinmi ka fapa te nih ka lung a lawmhter tuk ai. Tiah a ka titu kha an um ti lo. Cucaah nin ni ah hin hringtu pa a ngei rihmi hna atu na nun lio te ah na pa kha lawmhter i zuam bak. Cucu Bawipa nih kan fialmi le Bawipa nih duhmi zong a si. A kha kan sau tuk sual lai. Thluachuah co hna seh ti kan duh ti pathumnak ah. Cucu zei ruangah dah kan fial ti cu kanmah hrimhrim kha thluachuah co dingah a kan duh caah a si. Atu ah Efesa kan van ralmi kha si. Pathumnak ah khan cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai tiah a ṭial. I Bible dang kan van zoh si ahcun thluachuah conak a si. Kong sa le ye ti mu kha na thil ṭha tampi na co lai, thluachuah tampi na co lai. Cuti na nu le na pa kha na upat i na hmaizah hna i na ṭihzah hna ahcun thluachuah na co lai i cun ram cu na thluachuah na conak cu ram chungah hin pidaw hnaih a timi kawl kawl ta zong pidaw hnaih a tinak a um. Cun hi vawlei ah hi bak a ṭialnak um. Cucaah cun hi kan nun chung hrim ah van ah si rih lo. Hi vawlei kan nun chung hrimhrim ah hin cu nu le pa ṭihzah hmaizahnak nih a chuahpimi thluachuah kha na co lai ti si. Na nun khua tiang an sauter lai ti si. Cu cu thluachuah cu fale nih co hna seh ti hi Pathian nih kan duh caah nu le pa ṭihzah hmaizah upat pek hi a kan fialmi a si. Hi kong ah hin kan nih Khrihfa hna nih hin biatak tein kalpi ding kan si nain kan nih Khrihfa nak hna dakaw biaknak dang han thiam deuh cu Kawl te hna ka zoh hna. Cun video te hna nan zohmi kan zoh tawnmi Kawl zatka va si zong Korea zatka te hna khi va zoh u law khi kan zohmi hna khi a sawsawh in khin zoh sawh zoh nuam sawh zong khin zoh lengmang ding si lo. Hi kan zohmi chungin zeitindah keimah nih hin nun ka cawn ve lai ti zong hi zoh pah ve hau cu. An pi le an pu maw asiloah an nu le an pa maw timi nih an chimhmi hna kha kha video kan zohmi chungah mu zeitluk in dah an ṭihzah i zeitluk in dah an upat i an lonh ngam lo ning kha A ngai ahcun khi nih khin dakaw thluachuah tampi phurh cu. Atu kan ram ah hin vawlei thluachuah tampi anmah piangthar theng ṭung loin mu Pathian zong zeirel huaha lomi thla zong cam huaha lomi rawl ei lai hmanh ah thlacam loin ei menmi hei ti bantuk minung Pathian le thian lo tuak huaha lomi minung tampi mirum milian a ṭhangsomi tampi an um cu te. Kan nih piangthar he tiah zingzan in biakinn a panh i thla cam ko mi hna pei me kionak kan nei lo hi. A chiti ma a kionak a kio awk um lo ti bantuk a kio awk cu um nan a chiti lo hi ti tuk tak ko kan sak ko cu. Cu bantuk minung kha tampi an um eh. Cucu Bible chung zong tampi um. Kha bantuk ruangah khan no Jeremiah te hna khan an olok rak chong ve. Zeitin hme si ne hnga an ti. Kha a ngaingai te cun kan ram hi zoh hmanh u. Kha bantuk minung pawl khi kan Lairam hrawnghrang dirhmun in van zoh cuan ta sih law mi cheukhat a tam deuh khi an nu le an pa sinin a rak luangmi thluachuah comi tam tuk khi. Kha cucaah cun hiti nan ti kan nu le kan pa nih cun nu le pa thluachuah tiah an ti. Nu le pa thluachuah. I keimah hi ka rak a chim zong ka rak chim theo. Keimah hi kan khuami nih mi cheukhat nih an kan khuami nih tik caan zapi va lo sual lai mu. Kan khuami mi cheukhat kan nu le kan pa nih an ka timi cu nangmah hi nu le pa thluachuah comi na si an ka ti. Kha kan fiannak ding caah ei. Nu le pa thluachuah comi na si. Atu bishop ca kong kan timi a nu a thi cang kha. A rak thih hlan ah hin a rak ka timi cu Ceute a ka ti. Nangmah hi kan zoh ah hin dakaw Pathian a ṭhatnak ka hmuh cu a ka ti. Nu le pa thluachuah a comi na si hi a ka ti. Cucu kan nu le ka pa nan ngiat tawn i unau pali panga pakua pahra lakah khin nu le pa thluachuah a comi te an um an ti. Kan nu le kan pa nih. Le cucu zeidah si tiah cun an nu le an pa nih an thinlung tein hnakkar an tenhmi hna le an zawn ruah deuhmi khun hna kan si rua. Cucu nu le pa zong nih khin a rak um ko an ti. Le cucu zeirang dah a um ti si ahcun ai ruang te kan dawt ko hna. Sihmanhsehlaw hnakkar a tenh deuhmi minung an um ko an ti. Cu bantuk minung cu a ruang tampi ummi lakah a pakhat ah ai telmi cu nu le pa a ṭihzah i nu le pa nawl a ngaimi a zul ciahmahmi minung cu zeitik hmanh nu le pa thinlung in ai ṭhen kho bak lo. Nu le pa zei rel lo duh paoh a tlong lengmi tham cu a duh paoh um cang ko seh an ti min tampi ko su te. Ka dangdang le bang ahcun nu le pa sinak in rocotu sinak in kan hlawt timi hmanh tampi ko su te. Fale cio cio. Kha. Cucaah cun thluachuah co ding hi a kan duhpiakmi a si caah na nu na pa kha na nu na pa ka ti lengmang hi vei ah nu zong ka van telh chih lengmang. Upat ṭihzah law thluachuah na co lai ti si. Na nun khua tiang hmanh a sau lai ti si. Cuahcun cu thluachuah co na duh si ahcun an hringtu na pa kha a lunglawmhter ko. Kha kan lan rih lai a palinak ah. Cu hringtu, eh sorry, fale kan timi hi ti hringtu hna i an ruahchannak kan si. Phun an ruahchanmi cun an laksawng kan si. Kha Salm 23 kan rel lengmang, sorry, 127 pathum kan rel lengmang kha. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah kan pekmi si tiah a ṭial. A cheukhat nih cun laksawng tiah ṭialmi version tampi um. Le cucaah cun fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si i thluachuah kan pekmi laksawng a si. Kan pale hna nih an comi thluachuahnak laksawng cu fale hi kan si. Cu bantukin cu an laksawng kan si bantukin an ruahchanmi cu kanmah hi kan si. Fale hi kan si. Atu keimah nih fanu paruk ka ngei. Fanu paruk ka ngei i atu ah ka ṭuanmi le ka tuah tanmi hi keimah kong dak ka fanu le ka kong si cang. Kanmah kong hmanh khi tampi kan ruat kho ti lo. Kan fale, fa ngeimi ko nan thei dih ko lai i fa ngei cangmi nih cun mah ca nakin fale ca ti si cang. Le cucaah ninni ah hin nu le pa ca thiam lomi hmanh nih khin keimah hmanh ca ka thiam lo. Keimah bantukin kan nu ka fanu ka fapa cu um ti hlah seh. Keimah bantukin lo thlo thing phur an rek thei ti hlah seh law hmailei ah cun kan ningzah phengtu rak si seh law innchungkhur khar caah kan hmaingalnak rak si ve te seh tiin dakaw an meihol rawh chom le he tiah thlenhri puak he rian an ṭuan chom in fale siang an kan kaiter i cucu zei ruangah hmailei an ruahchanmi pe kan si cu. Cu ruah cu cu hmailei an ruahchanmi kan fa an fale kan si caah cu hmailei ruahchanmi fale hna nih cun an ruahchannak kha a tlin khawh nakhnga ding caah kan i zuam awk si. Cu na ruahchannak cu a si khawh chungin tlam kan tlinter piak hna ding a si fale nih. Le cu kan tlinter piak hna lo ahcun an ruahchanmi kha kan deuh hna kha si ko. An ruahchannak cu pakpalawng si ko. Cucaah hringtu na pa nih ai ruahchanmi vialte kha nangmah na si caah cu nangmah hmangin na pa i ai ruahchannak kha tlamtling hram ko seh. Hallelujah. Kha a saupa thluahmah kan lantang rih la ko lai mah vial tar si ko seh. A panganak fale hi kan pale hna i an laksawng kan si i cun fale hi kha phungthluk bia hlei sarih program mi te kha tu le fa hi tar hna i an bawi luchin an si. Cun fapa hna an sunparnak cu pale an si. Tu le fa hna hringtu kan pale hna caah fale hna hi an bawi le chin dawh kan si cu. Cu bantukin nangmah le keimah fale hna nih kan sunparnak hi kan pale an si. Cucaah cu na sunparnak a simi na pa na upat na ṭihzah lo si ahcun nangmah le nangmah nai hrawk si ko. Na sunparnak a tlau si ko. Cu bantukin cu na hringtu na pa kha na ṭihzah na upat lo i a ngaih na chiatter peng i a lung na lawmhter lo a si ahcun a sui na chin dah hlonh piak si. A sui chin na hlawh piak si. Na sunparnak kha nangmah tein nai thawk a si. Le cucaah hringtu nu le pa timi hringtu kan pa hna hi kan sunparnak an si i annih an ca kannih hi an bawi luchin kan si ve bantuk in cu an bawi luchin a simi thlonghpiak hna hlah sih. Kan sunparnak a simi kanmah tein kan sunparnak kha i hrawk sual hlah sih. Cucaah cucaah cun hringtu pale hi upat hmaizah kan pek hna ding a si e a ti. Kha ka biahmai ṭhi ka chim bantukin cu upat hmaizah ṭihzah kan timi cu an duhnak tuah i va zulh khi si ko tiah keimah nih ka fian tawk a si tiah ka chim cang bantuk khan Matthai 28 21 a hme 28 khi man zoh u law fapa pahnih kong kan hmuh. A pa nih khan a va kal i upa pa kha va kal i kha va kal law mitsur dum ah rian va ṭuan a ti a ti. Ai ka duh lo ka zuam lo ti. Asinain tlawmpal ai ruat i a a ṭha lai lo tiah a kal i rian cu va ṭuan ṭhan ti. Sinain pakhat deuh sin ah va kal i cu bantuk ṭhiamṭhiam kha va kal tuah nin cu dum ah khi rian va ṭuan khi a ti. E ka pa ka kal lai ka pa ti bawipa a ti ti cu mu ka kal lai nain a kal lo kha ahodah a pa duhnak tuahtu si dumi rian va ṭuantu pa kha si ai a ti i a ṭuantu pa kha si ka chim duhmi cu kan nu le kan pa hringtu pa kan lawmhternak le a nawl kan ngaihnak kan ṭihzah kan hmaizah kan upatnak cu an duhnak tuah a si. Cucaah cu an duhnak tuah kan timi cu a kan chim lio e e si ko ka pa ka pa kai lawm kai lawm hei ti riangmang i tuah hleng lo. Cucu a si ti lo. An tampi cu keimah nih tampi ka ton hna. Ah, van cawnpiak lio cun si ko si ko si ko eh sia sia si ko eh si ko si ko tha ko tha ko hi ti hei ti kan kal la cang kha te eh si he poi eh hi chim so si ko si ti men mi minung tampi an um. Kha bantuk kha Bible nih a kan cawnpiak mi si lo. Let in a tak in a tuahmi kha Bawipa nih a duhmi si. Hallelujah. Cucu kan nu le kan pa cung zong kan tuah ding mi si. A tak in kan tuah ding mi si. Pa le ngei rihmi nih ninni ah ka pa kan dawt tuk tiah a chim bal rih lomi zong nih nihin ni thawk an chim ve cang hna si. Na pa ai lawmh lai ning mak lai. Facebook chung te lawng e hei tar lengmang tham cu. Zan khuadei lai zei dah ka hmuh cang hei ti hei ven lengmang. Zeihmanh santlai lomi si. Kha cucaah cun a donghnak ah Joseph kong te ka van chim ta lai ka donghter lai. Joseph hi Bible chung i zohchunh awk tlak minung ah uar um taktak mi si. Anih hi a pa duhnak a kawltu pa si. A pa duhnak a si lomi thil tuah a duh lotu pa si. Genesis thum sari kha zoh u law pahnih ah khan rel u law a u le nih thil ṭhalo an tuahmi kha ti a pa chimh lengmang ti report ṭhawng ngai cu. Kha mah a report mi kha nih cu dalan phun si lo thil ṭha mi si mu kha a u le pawl cu si a pa hmai ah cun video zong nan lengmang ko hna kha mu hringtu an pa hmai ah cun an ṭha ko an fel dih mi ṭha dih an si sinain a pa mit Hmuh lonak an phanh dah khan cun an zia kha cel si ti lo. An duh paoh khua an sa. An duh paoh an tlong leng. Kan fian khawh lai chim si ahcun an duh lan khal lio mi he zong khan pa nawl lo an tha men an ei men. A me ah an hman ko lai cu mu. Duh tawk in a tlong leng mi an si. Cu bantuk in an pa hmuh hnga an ṭha ko nain an pa hmuh lonak paoh a duh paoh a tlong len mi kha Joseph nih a zoh tik a rem lo i a pa kha chimh. Cu tikah Joseph cu a tar lei sang i a hrinmi si tikah Jacob nih hin a dawt ngaingai mi si. Caah angkaleng fualpi kha a tuahpiak i cu ruangah khan a unau zawn an huat ti. Cu pinah cun e ti, kha bantukin thil ṭhalo an tuahmi kha an pa sin a va chim lengmang tikah khan an huat chinchin ti. Kha cuka zawn te langhter duhmi cu anih cu a pa hmuh ah hmuh lo ah a pa duh lomi thil tuah ai tim lomi pa si. Kha Bawipa tu nih thluachuah kan pe cio ko seh cu bantukin. Le a pa duhnak tuah tu kha ai zuam i a pa duh lonak a simi kha cu a um pek um lo pek ah a hmuh pek hmuh lo pek ah tuah lo ai zuam i thil ṭhalo tuahnak paoh kha cu a pa sin bak ah khan report a tuahtu a si. A pakhatnak pahnih te lawng ka chim lai. A pahnihnak ah cun a pa chimh a ngai i a pa nawl a zul i cu nawl cu zumhtlak tein a dih hlan lo ṭuanmi pa si. Uar um tuk. Kha na u le kha va kal law an dam a dam lo zeidah an lawh? Va kal law va zoh tuah hna tiah a pa nih rian a fial. Hebron nelrawn in a kal i Shekhem ah an kal. Hebron nelrawn in Shekhem hi meng hlei nga sorry meng 50 hrawng ai hlat ti si. Lam nai te ruat hlah sih. Meng 50 hrawng ai hlat. Meng 50 cu Hakha in Surkhua khi meng 50 tiah kan timi si. Kan hawipa Sapu Tum nih khan cun atu cu cycle le motor chan si cang i ke bak i kal lio ah khan Surkhua cu ti ṭhal caan ah meng 50 si i fur caan ah meng 60 si ti. Ziazin dah si khawh kan ti i ṭhal ah cun a lam ning te kan ṭha te kan kal i meng 50 ka ko ti. Fur ah cun nawcek kan hrial nak ah khan takhin kan kal lengmang i meng 60 a tling ti. Kha fur ah meng 60 ṭhal ah meng 50 simi Surkhua kha Surkhua cen ke in van kal ah cun hnih bak cei te bak kan kalmi si. Cu hnu ah cun Sakhem a va phan i ti. Cu Sakhem ah cun a unau pawl cu a zoh lengmang hna, hmu ti hna lo. Khoidan kal hnga tiang ngiat lengmang hna. Mipa pakhat rak hmuh i zeidah na kawl, ka unau ka kawl hna i na hmu hna maw zaangfah tein an umnak ka chim ko tuah. Dothan an lan cang. Dothan cu cu ka Sakhem in mi cheukhat nih cun meng 20 ti an ṭial. Mi cheukhat nih cun meng 15 ti an ṭial. Kha a tawi deuhmi zong va si ko seh. Meng 15 va si rih. Meng 15 cu pa caah cun chun hlan kal si. Ṭhawngmi nih cun mu. Nain cu hlan cu pa santlai lo pawl caah cun chun nitlak kal ṭhiamṭhiam. Gospel kan rak vah lio hrawnghrang hi khual kan rak tlawn nu he gospel kan rak kal hna. Na lin lakah cho kan rak kai kan rak kal. A lam nai tete meng ruk meng sarih hrawnghrang te kha kan kal hna. Cu cu kan hawile nu pawl cheukhat cu a ṭap mi te hna an um. An thil te hna kha kan phurh piak hna cu. Kanmah thil he anmah bek pahnih bei te hna kan rak kal hna. Nuam cu rak nuam ve. Kha a fawi lo ning ke kal ka chim bia. Meng 50 hei kal hnu ah meng 15 hei kal chap dingmi khi set. Nang le kei ci si si la a kan rian ai lim ko a um ti lo si sia kal ko ne se an um ti lo ka pa eh an kal diam cang kal na kan thei lo kan ti men ko lai. A si lo, a pa rian fial mi kha a dih hlan lo tuan tu pa si. A va kal ko a dong an rak tuah ve, an rak tlaih ve. Cucaah a pa duh lomi thil tuah loin a pa fialmi rian ah khan zumhtlak tein a dih dongh tiang a ṭuantu pa Joseph a dirhmun kan theih. A donghnak ah cun siangpahrang dirhmun a cawisangtu cu Bawipa si. Hallelujah. Cu ruangah cun cu bantukin nu le pa upat, hmaizah, ṭihzah, lawmhter hi thluachuah conak a si. Nangmah le keimah ca hrim ah na nu le na pa ca zongah thluachuah a si i kanmah ca zongah thluachuah a si ti kha tuzing ah Pathian bia kan ruah khawhmi siseh law kan dihlak te caah Bawipa nih tharin thluachuah kan pekpiak ko seh.